Przejechaliśmy raptem może 200 metrów i skuter zdechł, nie odpala. Wojtek pojechał z ziomkiem po nowy skuter. Pojechał bez okularów, więc nie wiem, jak on tutaj dotrze w ogóle na tym skuterze. Nie wziął też kasku. Nie ma też internetu, żeby w razie czego się ze mną skontaktować, więc siedzę sobie tutaj w barze u jakiegoś ziomka, który udostępnił nam stolik, żebyśmy sobie posiedzieli, właśnie poczekali. Zobaczymy, jaki skuter dostaniemy tym razem, bo tamten był naprawdę słaby i może i lepiej, że tak się stało. Witam się z Wami już w sumie w drugi dzień nowego roku. Przenieśliśmy się już do Amed, gdzie planujemy już zostać do końca swoich dni na Bali. W sumie wylot do Tajlandii mamy 24 stycznia bodajże, więc mamy tutaj jeszcze 20 dni i zamierzamy sobie właśnie trochę posnurkować. Tak wygląda polowanie. Po prostu jeden skuter, a drugi. O, przyjechał Wojtek. Z nowym skuterem czy z tym samym? I widziałeś coś bez okularów? Widziałem się bezpiecznie, ale kasku nie miałem. Okej. No to idziemy na plażowanko. Właśnie robimy sobie kanapki na jutrzejszą wycieczkę. Jest taka pseudo-restauracja i przerobili to na kuchnię ogólnie dostępną. Skończyło mi się masło, więc pożyczę od właściciela. Mamy tutaj palnik, jakieś takie fajne garnki. No i robimy kanapki z cheddarem. Mamy około 8 rano. W sumie dopiero co się pozbieraliśmy. Planowaliśmy wyjechać około 6. Chcemy uderzyć na Nusa Penida. Nie mamy zarezerwowanej łódki i mamy nadzieję, że uda nam się coś złapać na miejscu. Tam mamy zarezerwowany już w sumie skuter. Nocleg się dorezerwuje, jak kupimy bilety i cały weekend chcemy tam spędzić. Bo dzisiaj jest piątek i jest długi weekend w Polsce. Idę jeszcze odnieść talerze z wczoraj. Wszystko na kłódkę. Ale mamy swój kluczyk. O, proszę. Umyte. Właśnie się uzbieramy. Udało nam się dojechać, w sumie bardzo długo i deszczowa droga, jesteśmy cali mokrzy i udało nam się złapać łódkę, więc lecimy na Nusa Penidę. To chyba nasza łódka i będziemy z jednej przebijać się na drugą. 3 dni temu zatonęła właśnie taka szybka łódka, którą właśnie będziemy płynąć. Gdyby nie pomoc innej łódki, to by po prostu utonęli na morzu. Ten dźwięk jest nie do wytrzymania. Okej. Powiem wam, że jest zajebiście dużo miejsca na nogi. Jak w rowerze. Najważniejszych rzeczy to wjeżdżając na wyspę należy kupić bilet w wysokości 25 000 rupii od osoby. No i dzięki temu też większość atrakcji jest za darmo. Wyszliśmy sobie z łódki, kupiliśmy już wejście na wyspę, odebraliśmy właśnie nasz skuter, no i jedziemy w świat. Chyba nie jedziemy teraz do hotelu, myślę, że jedziemy sobie pojeździć, a do hotelu później. Wejście kosztuje 25 000 rupii od osoby i 5 000 parki. Jest zajebiście gorąco, także nie da się wytrzymać.
A jeszcze wczoraj sobie daliśmy czadu na słońcu, trochę się spaliliśmy i dzisiaj cierpimy. Nie wiem, czy cokolwiek będzie słychać przez ten wiatr, ale przestań. Jechaliśmy przez Bali. To była taka wichura, taka ulewa, że dojechaliśmy cali mokrzy. Ja mam do tej pory buty mokre. Później było takie słońce, że w ogóle nie dało się wytrzymać, oddychać ani nic, no masakra. A teraz znowu przyszła wichura, pada deszcz, jest pochmurno. Co będzie za chwilę? Jak pojedziemy kolejne 5 km i co? Znowu będzie słońce? I w ogóle, nie wiem czy wiecie, jak byłam małym dzieckiem, to byłam fanką Teletubisiów i miałam wszystkie odcinki na kasecie i zawsze sobie oglądałam z moim kuzynem. Fajne wspomnienie. A nie, Teletubisie miały chyba... No tu! Jeden różek, a ja zrobiłem... Jeden, kółko. Kręcono Teletubisie. Tu kręcono Teletubisie. Teraz przez około 40 minut i po drodze nic nie było. Trafiła nam się jedna restauracja, więc się zatrzymaliśmy w niej, żeby zjeść sobie bardziej śniadanie niż obiad. I czujemy się tak wyrąbani, w sensie wydaje mi się, że tutaj jazda skuterem też nas tak dowala. Wojtek w sumie też. Cyka teraz na stoliku, czekając na jedzenie. Przyjechaliśmy właśnie na Manta Point. Manta Viewpoint. Manta Cliff Point. No i widok jest obłędny. Super. Zrezygnowaliśmy już z wycieczek dzisiejszych, bo jesteśmy tak zmęczeni, że nie mamy siły. Na szybko znaleźliśmy sobie jakiś hotel na Bookingu, po prostu kliknęłam w pierwszy, lepszy, najtańszy. Przejechaliśmy, okazało się, że na miejscu nikogo nie było i Wojtek stwierdził, że posiedźmy sobie chwilę w recepcji, może ktoś przyjdzie, a jak nie, to przynajmniej sobie odpoczniemy. Już w sumie ja chciałam jechać do następnego jakiegoś miejsca, ale droga była tak kiepska, że stwierdziliśmy, że sobie chwilę posiedzimy, no i okazało się, że był numer telefonu, więc Wojtek zadzwonił, przyszedł pan. No i to jest nasze miejsce do spania dzisiaj. W sensie jest bardzo czysto, naprawdę. Z tym bardzo rzadko spotykamy się w Indonezji. Toaleta, bidetka, papier. No i jest problem z tym, że się zamek nie zamyka. Że się nie da zamknąć drzwi, no ale nam właściwie to nie jest potrzebne, no bo jedyne co, to pójdziemy się przejść tam na plażę, bo jest bardzo blisko, coś zjeść i uderzamy w kimono, więc totalnie nie potrzebujemy zamknięcia tego domku, więc dał nam jeszcze rabat i płacimy za to chyba właśnie około 3 dyszek, może nawet nie. Znalezienie jedzenia w tym rejonie graniczy z cudem. Trzeba by było się naprawdę kawał drogi cofnąć, żeby znaleźć coś sensownego do jedzenia. Za 2 nasze dania to jest tyle samo, co za jeden nocleg w tym super apartamencie. No i też jest problem, bo skończyła nam się woda. Nawet w tej restauracji, jak patrzę, to tam jest same piwo w lodówce. No, ale przynajmniej mamy fajny widoczek. Wstaliśmy, mamy już godzinę 6:30 i lecimy dalej. Mamy przed sobą kawałek takiej, powiedziałabym, hardkorowej drogi, więc mam nadzieję, że pójdzie szybko, sprawnie i bez przeszkód. Chciałabym zaznaczyć, że ta droga to nie jest tylko jakieś 10 metrów, tylko to jest 15 minut jazdy przynajmniej po tych dziurach, wertepach, kamieniach, skałach, żeby się przebić. No ale jesteśmy wypoczęci także. O, bonsai tutaj, wystawa jakichś drzewek. Fajnie. Ty patrz przed siebie, okej? Też chciałem bonsai pooglądać. Ty nie możesz, ty musisz kierować. Sytuacja powtarza się z wczoraj. Byliśmy przy brzegu, piękne, jasne niebo. Wjeżdżamy w głąb wyspy, szaro, ciemno i pewnie zaraz zacznie las. Mam nadzieję, że nie, bo mamy już tylko 10 minut do celu. Jak się możecie domyślić, zaczęło padać.
rozpadało się na dobre. Leje, ale nie poddajemy się, idziemy. Kurde, ale przed chwilą była taka ładna pogoda, takie ładne słoneczko i gdzie to się podziało? W sekundę się zmienia w tej pogodzie. Jest tak pochmurno, że nie widać, gdzie się kończy morze, a zaczyna niebo. Co tu się dzieje? Like a bird with no song, I've been silent so long. I've been hiding my love, I've been hiding. Like a bird with no song, I've been silent so long. Zejście to jest naprawdę ściana pionowa. To jest skrajnie głupie, że wam teraz tu nagrywam, bo droga jest naprawdę ciężka. Tu chyba muszę was odstawić. I've been hiding my love, I've been hiding, hiding, hiding. Zrobiło się trochę deszczowo, więc schowamy się pod skałką i drzewami. Fajnie, można sobie posiedzieć, popatrzeć na te widoczki. Mamy burzę numer 2. Idealnie się stało, bo mieliśmy już się zbierać i iść do góry, że jeszcze chwilę poczekaliśmy, bo złapałoby nas to tam na schodach. No i zbieramy się, przestało padać. Wojtek teraz czyści stopy, ja swoje już wyczyściłam. Bardzo się cieszę, że przyjechaliśmy tu rano, bo kurde, tu naprawdę jest tyle ludzi, że aż jestem przerażona. Ale zobaczcie, tam u góry to słabo widać, ale jest bardzo dużo ludzi. Robimy ostatni rzut na te widoczki. Najwięcej ludzi jest w tym miejscu. Jesteśmy teraz w Angel Billabong. Mega uzależniające jest patrzenie na te fale, jak się obijają o skały i bardzo fajnie to wygląda. Jest trochę ludzi, ale nie jest to takie uciążliwe, także na plus. Teraz lecimy do Broken Beach. I nie może być tak zawsze pusto, brak ludzi. Ale w sumie nie widzę w ogóle powodu, żeby w porę suchą tutaj przyjeżdżać, bo właściwie to jest zajebiście gorąco. Czasami popada, ale to nie jest problem, bo to są krótkie interwały, więc zajebiście. Jest dużo mniej ludzi. Przedstawiamy wam Broken Beach. Sprawdźmy tą najpopularniejszą plażę na Nusie Penidzie. Widzieliśmy naprawdę dużo plaż i słabo wypada. Siedzimy sobie w porcie, właśnie wyładowaliśmy nasz skuter, zapakowaliśmy się w plecaki z powrotem. Umówiliśmy się tak z właścicielami, że zostawimy kluczyki schowane w półeczce tam w skuterze i oni sobie przyjadą i odbiorą ten skuter tutaj, gdzie go zostawiliśmy. Mega śmieszne jest to, że ci ludzie nawet nie wiedzą, jak mam na imię. W sensie wynajęli nam skuter, nie wzięli od nas paszportu, żadnych danych, no nic, no po prostu dali nam skuter i powiedzieli jak tam, gdzie zostawicie skuter, po prostu wyślijcie nam zdjęcie, zostawcie kluczyki tutaj i my sobie go odbierzemy. Tak powinno wyglądać zaufanie. Jedynie co mogą znać moje imię po prostu z WhatsAppa, bo załatwiałam to przez WhatsAppa i w sumie zrobili nam zdjęcie, ale to za każdym razem jak wypożyczamy cokolwiek w Indonezji, to robią sobie z nami fotę.
aktualizacja tego, co się wydarzyło w ciągu ostatnich, powiedzmy, 2 godzin. A więc przenieśliśmy się z Nusa Penidy na Lembongan. Wzięliśmy sobie łódkę, kosztowało to nas 50 000 rupii od osoby. Dopłynęliśmy bardzo szybko, wynajęliśmy sobie skuterek na 1 dzień. Znaleźliśmy hotel i właśnie przyjechaliśmy sobie do pierwszej miejscówki, która nazywa się Devils. Coś tam, nie wiem. Dzień dobry, mamy 7:30, właśnie wybieramy się na przejażdżkę kajaczkiem po lasach namorzynowych. Lasów namorzynowych w Indonezji jest najwięcej, na drugim miejscu jest Australia. Wojtek pewnie ma nadzieję spotkać jakiegoś zwierzaczka, ja mam nadzieję nie spotkać żadnego. No, jakieś jaszczurki możemy zobaczyć. Na pływanie po tych lasach namorzynowych na Nusie są 2 opcje. Pierwsza opcja to tak jak my kajaczkami, kosztuje to nas 100 000 od kajaka. Albo druga opcja to jest wynajęcie łódki z przewodnikiem i to wtedy kosztuje około 150 do 200 000 i trwa 40 minut. Na kajak teoretycznie mamy godzinę, ale wydaje mi się, że godziną to pewnie trochę więcej. I w zasadzie można tutaj pewnie już od 6 spokojnie przyjeżdżać, bo lokalsi wstają bardzo wcześnie, a kajaki wypożyczamy właśnie typowo od lokalsów. A plus jest taki, że jesteśmy wcześnie, że jest cisza, spokój, nie ma nikogo, jesteśmy tutaj sami. Utknęliśmy. Z lewej strony jest płytko. O. Dobra, musimy cofnąć. Jak to się dzieje? Znowu utknęliśmy. Sobie myślę, że bardzo łatwo jest się tu zgubić, bo dużo jest takich właśnie odnóg. Jeżeli będą nas szukać, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo. Nie, w środek! Nagła zmiana kierunku. Musimy być nieprzewidywalni. Wojtek. Przewidywalność jest ważna w życiu. Widzę jaszczurkę chyba. Pójdę. Tam, no. Czy to na pewno jaszczurka czy aligator? Tam jest. Widzisz? Widzę tam. Głowa wystaje. Pragnę poinformować, że tu nie ma węży. Ja tutaj jeżdżę, pływam z czystą głową. Tu nie ma węży. Indonezja jest bardzo bliska Australii. Nie. Jest bardziej dzika niż Australia. Widziałeś kiedyś tutaj węża? Oprócz tych rozjechanych, ale bardzo dobrze im też. Wcale ich nie żałuję. Hello. Tutaj wszędzie dookoła nas widzimy pola wodorostów. Później zrobię Wam zbliżenie w porcie, jak je segregują, czyszczą i obrabiają. Masz jakieś szanty? Jakie szanty? Szukałeś jakieś szantów? Nie. Jestem marynarzem. Nie zajebiście. Chodź. To. Co widać? Albo sam spróbuj.
Ja nie widziałem, ale wy widzieliście. Ja też chcę zobaczyć. Powoli nasza przygoda się kończy. Dopływamy. Thank you so much. Thank you very much. Have a good day. Yeah. How you prepare this seaweed? We just want to blend. Ah, Yeah, we just want to blend. This is processing for the blend. okay. Yeah, we just like making sorted. Like which one we want to blend. We choose which one is better for blend. This healthy one. And then we just tie it on the line like this one. Oh. And then after we bring it and put it on the ocean. Oh, great. Yeah, we put like 30 days, almost 1 month. Normally, we don't know. Because of rainy season, that's not really good. Water, Yeah, because the fresh water coming in and then make the seaweed die. Ah, okay. Yeah, because of fresh water. Because seaweed needs salt water only. Ah, okay. Yeah, they can grow on salt water. Thank you very much. You're Thank welcome. you. Have a good Have a day. good day. Bye-bye. Standardowo pokazuję Wam, gdzie mieszkamy. Nasz jest tutaj, nie ma tylko klimatyzacji. Łóżeczko, szafki. Szafa, toaleta, było mydło, jest papier, ręczniki i jest tylko zimna woda. Jakieś 28 zł myślę. Było fajnie, przyjemnie na jedną noc. Idealne. Basenik, leżaczki. Cześć. Miko. Thank you so much. Ludzie, i to jest konkretna porcja właśnie makaronu. Aż byle. Some chili? Yeah. Powód na drodze. Myślisz, że to jest dozwolone w skuterach? Nie mam pojęcia. Jesteśmy teraz na drugiej wyspie, na trzeciej w zasadzie, Nusa Keninga. Zobaczymy, co ma nam ciekawego do zaoferowania. Ciężka decyzja, gdzie jechać, nie? Masz tylko dwie strony. Tyle dróg tutaj jest. Ładnie. Jesteśmy teraz na wschodniej części Nusy Keninga, bardzo swojsko. Standard dróg też nie jest najlepszy, ale hej, przygoda. We'll fall. We'll stay. We'll fall. We'll walk. We'll fall. We'll stay. Down, down. Mogę się też karnąć? Widział się pan rybę wiózł? Nie. Właśnie przejeżdżamy obok i się zatrzymaliśmy. Jesteśmy na cmentarzu. Można zauważyć, że praktycznie wszystkie groby mają parasolki. Bardzo dużo podarków. Tego się tutaj zbiera cała masa. Musiałam się wrócić, bo zwiałam Wojtkowi z głowy. Kuźwa, w tym skuterze hamulce nie działają, więc zatrzymaliśmy się dopiero z taką odległością. Masakra. To jak co, ale hamulce powinny działać w skuterach. Do zahamowania jakieś 15 minut. No. Czas wracać na Bali. O, thank you. Teraz jesteśmy w takiej małej łódce. Właśnie dopływamy na większą. Czuję się, jakbyśmy byli na takich stołkach barowych, bo tak nogi są strasznie daleko. Nie, tak i siedzimy tak wysoko. tu jest. Właśnie jest to łódka, która już nas docelowo zawozi na Bali.
odbieramy swój skuterek i lecimy do domu. Będziemy mieli skuter, dzień jeszcze jakieś 1,5 godziny do 2 godzin. Dobra, wyszliśmy z łódki, idziemy znaleźć nasz skuter. Stoi bestia. Tak stał, tak stoi. Dotarliśmy. No i zaczęło padać. I takie rzeczy lubimy, że zaczyna padać dopiero jak już wchodzimy, w sumie kończymy naszą przygodę. Dzień się kończy. Fajnie.